Alors, بعد ما كرينا l'index.js ou le fichier package.json, maintenant, on va créer le folder côté serveur ou après, on va les packages nécessaires. Donc, le folder les radicsona, adna le config, donc pour la configuration, adna aussi folder smitu models, khas la base de données, yani kharj men config avec conf server, voilà smitu models, aussi adna folder routing, ou bien routing, ou bien routes. خاص بالراوتس ديالنا اي فولدر سميتو ميدلوير باش نحطو فيه لي ميدلوير نيسيسير ميدل وير سي بون دونك عندنا كونفيغ ميدلوير مودلز اي index.js دونك شنو هما لي باكيج اللي غادي نحتاجو دونك غادي نحتاجو plusieurs packages من بيناتهم نحاول ما امكن انني ندير كلير بعدا لهذا لا بارتي باش نقدر نزيد لي باكيج فوالا دونك شنو غادي يكون عندنا غادي يكون عندنا بكريبت هادشي كامل غادي يكون في في الكوتي سيرفور بور يعني لوتنتيفيكاسيون npm e tilde tilde save bcrypt bcrypt comme ça bcrypt aussi on dit qu'on a de nom body parser aussi express l'analyse ensemble express js on dit qu'on a dna cookie parser l'analyse ensemble les cookies et qu'on a dna mongoz le kanchi haja غادي نزيدو غنزيدو après et qu'on a dna malter pour l'upload et qu'on a dna client fmpeg خاص بلي فيديو شنو مازال اخر عندنا مومنت عندنا رياكت ريدوكس نستعملو ريدوكس يكون عندنا سوكيت بوان ايو دونك فوالا هادشي اللي غادي يكون في لا بارتي ديبوندونسيز سوكيت سوكيت ماشي هكذا فوالا كوم سا الوغ تسناهم حتى يتانستالاو دونك فوالا بعد ما انستالينا لي باكيج نيسيسير بالنسبة لو ديفلوبمون بيان لي ديبندنسيز الخاصين بالديفلوبمون ديالنا دونك بكريبت بودي بارسر كوكي بارسر اكسبريس فلوينت اف اف ام بيج جيسون ويب توكن مومنت مونغوز مولتر رياكت ريداكس اي سوكيت بوان ايو دابا بقى لينا لي ديف ديبندنسيز اللي غادي نستعملو نود مون والكونكورنتلي دونك غادي نانستاليهم دابا دونك ام بي ام اي تيري دي نود مون دونك فوالا هنا كري دابا انستاليت الباكيج نود مون بقى لي لو باكيج دابا اللي غادي يكون هو اش كونكورنتلي باردون ام بي ام اي ملي كنقول تيري تيري دي يعني ديف ديبندنسيز ام بي ام اي يعني اي هي انستال غروند دي كونكورنتلي كونكورنتلي باش نexecute server client يعني simultaneously concurrently
Donc voilà, Awa installe le package. Donc maintenant, il y a les packages nécessaires à mettre. Alors, qu'est-ce donc, une fois que tu crées ou que tu installes les packages, qu'on a dans le package, mais sur packagelog.json, qu'on nous fait les dependencies avec les versions et l'intégrité des Home. Donc voilà, on a les dependencies qui sont dans le fichier. Donc, maintenant, on va créer le fichier, les require, les packages les installés, le fichier index. Donc, on dit const express require express. Après, on dit const app liège express. Voilà. Après, on dit const body. Donc, on dit const body parser require body parser. Ainsi, const cookie parser require cookie parser et configuration de la base de données, on va voir après.